ènìyàn yá gbẹ́rẹ̀ òdìdí odúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè ọba. Ìbálòdé tòní o, èmi lábí ewì tó débi ìṣe mi, mo fẹ́ ká dé Bámbọ̀ Súrájù o. Akọ̀sẹ́nà bù o, lọ́wọ́ orí sí màmá ó yá gbẹ́rẹ̀ òdìdí. Ọlọ́jọ́ bí òní mo wá kí o. Alájà wọ́ òun ló pè mí orí àgbo, ó ní lábí ewì ó ní wá bá ń ká dé Bámbọ̀ Súrájù o. Olówó orí sí màmá náà ni ó láṣẹ ìsàmádó ọdún ayọ̀ ló sì mọ̀ ṣe. Ó ní òun pẹ́ bí olúpẹ́pẹ́ tí pẹ́, ó ní òótọ́ bí olútọ́tọ́ tí tọ́. Alájà wọ́ọ̀mù ní kò dàgbà kó túra mọ́dó, ó ní kẹ̀kẹ́rẹ́ jáàmì wálé lálẹ́ Elédùmarè ọba. Adé Bámbọ̀ Súrájù o, èrè jáàmì yóò ti lé wálé o. Ẹ mọ̀ rí dùnú bẹ́ẹ̀ sì ọmọ ráyọ̀ ní jáàmì tẹwà lálẹ́ Elédùmarè ọba dání wálé ayé. Chẹ́rìsì òǹdá ṣe Elédùmarè àràn yìí lọ́wọ́ olùrànlọ́wọ́ dìde. Adé Bámbọ̀ Súrájù ọlọ́jà bí òní o, àṣẹ ìsàmọ́dún o, ọdún ayọ̀ ló sì mọ̀ ṣe. Òní rí ìbànújẹ́ náà yẹ o, ó ti wà lókèrè òní jábọ́, ó kéré ìrìn àjò wálé o. Elédùmarè a máa dá ọ sí, a máa sọ ọ, á jẹ́ kó mọ́ ráyọ̀ lórí gbogbo ọmọ tó bí. Òní sunkún lórí sí màmá o, Zainab ní sunkún lórí rẹ o. Adé Bámbọ̀ Súrájù náà ni mò ń ké sí lọ́wọ́. Àṣẹ ìsàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì mọ̀ ṣe. Òní rí wàhálà náà yẹ orógbó ajó ògbósọ́lá, ajó ògbósowó, ajó ògbósìyí, ajó ògbósẹ̀yẹ, òbí abọ́ bíkú, abọ́ bàrùn, abọ́ bìbànújẹ́ lálẹ́ Elédùmarè ọba mi. Súrájù o, Adé Bámbọ̀ mo ní o dúpẹ́ lọ́wọ́ ọba dániwáyé ọba ṣẹ̀dá, ọba tó jẹ́ kó rọ́jọ́ bí òní. Ọ̀pọ̀ sí mọ́nú ayé o, ọ̀pọ̀ mọ̀mọ́ ń ti lọ. Akéré jáàmì wálé lálẹ́ Elédùmarè ọba mi. Ẹ ò ní rí ìbànújẹ́ o. Àṣẹ ìsàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì mọ̀ ṣe. Ọmọ wọn ní Kòròdú ọ̀gá náà ni mo ń ké sí lọ́wọ́. Ọmọ ẹ̀lúkú mẹ́dẹ́mẹ́dẹ́ o, ọmọ àrè ayè. Ọmọ ẹ̀lúkú mẹ́dẹ́mẹ́dẹ́, ọmọ àlè ráyè. Ọmọ onílẹ̀ má dé o, Fàlẹ́jà náà ni mo ń ké sí lọ́wọ́. Ìkòròdú ọmọ ẹ̀lúkú mẹ́dẹ́mẹ́dẹ́ o, ọmọ àṣàlẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ẹni tí olóbìnrin rí, ìwọ náà ni mo ń ké sí lọ́wọ́. Adé Bámbọ̀ òjèrè, ọmọ ìlú Kìrìmọ̀ náà ni mo ń ké sí òjèrè. Mo ní nílùú bàbá tó bí ọlọ́mọ, kò má sálábàrù kankan ní gbogbo ìlú yín náà ni òjèrè. Gbogbo ọmọ Kòròdú pátápátá lọ̀gá nílé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ. Kòròdú pátápátá lọ̀gá nílé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ ni òjèrè. Ọmọ wọn ní gbòǹgbòǹgbìrì náà ni mo ń ké sí o. Ọmọ Kòròdú ọ̀gá, àwọn bàbá tí yín nílé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ẹ̀yin lásàlẹ̀ jẹ́jẹ́ bí ẹni tí olóbìnrin rí nílé àwọn bàbá tí yín. Ṣé bí bàbá yín ní sùn mẹ́fà, ó sùn méjì jẹ, ó ta méjì náà ni òjèrè. Bàbá títí yín wá fi méjì tó kù, ó fi ṣòṣò lúkú mẹ́dẹ́mẹ́dẹ́ náà nílé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ. Mo ní bàbá yín wá fún méjì tó kù, ó fi ṣòṣà náà ní nílé àwọn bàbá tó bí yín o. Àṣẹ ìsàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì mọ̀ ṣe. Òní báwọn náà jà wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ náà yẹ o. Alájà bí òní o, Adé Bámbọ̀, Adé Bámbọ̀, Adé Bámbọ̀ Súrájù náà ni mo ń ké sí o. Mo ní kó gbó bí olúgbógbó tí igbó ni òjàre. Ọkọ sí màmá o, sí màmá náà ní olówó orí mi ni, ọkọ mi ni, ìdùnnú mi ni. Adé Bámbọ̀ mi, Súrájù mi, ẹni ọkàn mi fẹ́ mọ̀mọ́ ní òjèrè. Olólówó orí mi o, ọjọ́ bí ẹkún wa bọ́ sínú ọ̀lànà ayé, ó tún bọ́ sínú yìí, ọjọ́ Valentine náà ní òjèrè. Olólówó orí mi, sí màmá lẹ́ni tọkàn mi fẹ́, ni tọkàn mi dùn mọ́, ẹni tínú mi máa ń dùn sí ní gbogbo ọjọ́ ayé. Adé Bámbọ̀ Súrájù o, alájà wáwù ní kí n máa ń kiri o. Ó ní kẹ́yìn méjèèjì jọ pẹ́ ní ayé, ó ní kẹjọ gbó, ó ní kẹjọ káwọn ọmọ yìí jẹ pẹ́, ó ní káwọn ọmọ yìí wá rí yín pẹ́ títí ayérayé o. Ó ní kẹjèrè àwọn ọmọ yìí, ó ní ní jáàmù tẹwà, ó ní kẹrèrè òkòkò wálé, ó lẹ́mọ̀ ní rí ìbànújẹ́ lọ́lẹ̀ Elédùmarè ni. Ó ní àjò yìí, ó ló ti wá gbè yín, ó ní kò ní di ìbànújẹ́ fún yín, ó ní jáàmù tẹwà, ó ní kẹrèrè àjò wálé o. Alájà wáwù ní kẹrèrè àjò wálé, ó láṣẹ ìsàmọ́dún ọlọ́dún ayọ̀ lẹ́sìn mọ̀ ṣe. Ó ní kí n bọ̀ ń kí sí màmá pé kó tọ́jú ọkọ
láéláé long life